Fuka gudu. We go by bakru. Fu offer. We offer u Egypt ching. We go suku sani. Fuka abi rijkdom in a Libi. Dat te uko bigi. Te didibri korunu. Fugo suku de san oma rijkdom. Dat is slag nakunu dat we lonka bonu kampu. We longa kerki. Fugo play heilige boontje. Terwijl usa precies sa udu in a Libi. Broko goinisma oso. Teki smasani. Praat man na vrouw relatie. Teki igi samasra. Gebruik je igi swagri. Ap relatie lang e stiefpa. Manangapchi etek wamang. Bradanga sa swageres. We liplek agunang ausrefi. Dat te ushitak wamang. Wa libisma de ingron tapu. Sane du sa unu edu. Da meestal u ate brong. Omdat we luku vas mij libi. Maar accepting tank mentaliteit voor unu. Inu familie. Dat mek metaki. Uno mangami. Omdat de sansa unu du. Ina libi mino du de nooit. Nooit was mako wasami. Da mo tege taki ai. Iwana vrouw. Da mo mekwan krooi batraji. De lobejeng. Nooit was moko wasami. Da mo potwa wiri jasma. Da me probeer futayu winti hori. Nooit mo doen. De ogri dat mine du. Nooit mi go lopsan na misching. Fusuku umasma. Mine du nooit wa maka tak tak. Ey. Flow gwa gwe na so wan presi. Go suku bakru. Fuka ab money. Dat make him look all of the good man. De man e na media. Hun back say. De apwa biggie back. Im luku de neti, ze hebben slapeloze nachten. Omdat de bakru sa dengo suku, fu chane tak de gudu. De takru yorka, trawa kire egi pa om rijkdom. Trawa vergiftige egi ma om rijkdom. Trawa naki pai offer, pai busi, kirisma. Trawa pai watraji trawang. Trawa go offer de egi ching fu rijkdom. Trawa chabopade san gwa Holland. Offer de egisan gwego suku takru yeye fuko gudu. Dat te agro te gado de karma drai nakunu. Do denk tak mi dotlek unu. U denk tak de dotsan sa unu du ina Libi. U denk tak mi du de one day. Never nooit. De eneste dot is am du te lul men naki fesi baster. Dat was de eneste. Ik ben altijd een verdediger geweest. En daarom hield ik altijd van gevechtsport. Begrijp je? Omdat ik kan desuma na you. If je vast me fasi baka. Dat is de enige. Maar de sansa unu doe. Nooit meer doe. Ik heb me altijd verdedigd. Wie is na mi brada inak mi zomaar met pretty fesi. Dat is logisch. Wie is na land inak mi met baksi baka. Zo simpel is het. Maar de rest. Kontei mina tak flow do disi. Kontei mina tak flow do dati. Kontei mina ane basta. Ane basta. En daarom we hoor graag. Fumika skop mi futu. Daarom de wist 17 tank denk is ma. E hoor graag slag kanak mi. A draai baka sagado Jimmy. Alasan sa i di winsi Jimmy e draai teki ti du sulesi. Omdat mine srekas ma one day. Ministre kasma today. Yap trasma de mopo kona you. De wan isreka de today. Dat de inosreka de today. Dat de wan dry kotek money baka. Omdat de fentak den be payi. Mopo tu nou presi. Zo simpel is het. Omdat die misrefi nog basreka. Dat mo juna tori. Misref nog basreka. So langa you da gron tapu inai kaba sibi gogo ano kaba kaka. A obiama di tak takak basreka. Meka liever een commentaar. A obiama di taki agar kaba anai bolimo. Meka sute finga. A obiama di tak adoro pa mude kaba. Meka sormi. Ane basta. Langa libi langa shisani. Ugolera sandati. Dus jusa e karmining. Tak je bro komi. Je gaat op je blote bek vallen. Daarom je leg was aan uit mensen, mijn volgers vooral. In op dek negatief abrawansma. No so ino sap sumaning. No do vals commitwansma. If in een mening aan wansma, met asma sap gelijk.
Ma alas masa ekopir de tingi bek nangami. E dulek de mine nangami. Me ontmaskeri zonder of isabi. Ai dat mi abi. Omdat na sogado mek mi. Mina wa dosu. Mi wakabaka wa tweeling. Do sabi. Ai sagado Jimmy. No wa manafko op mi derde oog. Voor de tudi esrefi. Mino danga de kikabudati. Dus a winti bribi. Zij de bepaalde sma. No wa roko. Onda ze ap roko winti. Na a pisi sa de meikari. Babari dagu na beti. Meestal asandati yabib. Omenisma sa e draait boppen uit a kulturu. Door een teleurstelling. If wama stel je teleur, unogo tek alama ondro asref kampu. Omdat meestal, de meeste wanfoen, is dat een probleem, te we ka kulturu kampu. U denkt dat te upai, te upaya obiamang, da umar tege so wani. U denkt dat te upaya dumang, umar bareng, umar belediging, umar tege so wani, en sa uwa wasina dat o wasunu. Da ja unom kong, ja unom ko en dat me mi sapwa lobrada nanga sa abi wroko winti ame gofena goed busi ame gwefen go wroka wa ministera ma tak flow mino go wroko jisma mine verdrag want ino kan do asma wa boom da bakana tida desma dat me mi skrif so net op Facebook ano asma sa you do boom nasma dat odu you wa boom baka 20.000 smano lop you 1 miljoen lop you. Dat in mek moeite die de wang sa lop you. Inom lombaka de wang sa no lop you. I verstaan. Daarom in alibi. In auroko disi. You can do sa you wani. If je wacht die boening voor libisma. Inon fening. Daarom mek ano alamang sambar hey. Kan tak abonumang. Of ena obiamang. Obiamang na wijsheid. Auroko disi was een profeten. Unobe sabi. Unafkar de profeet. Maar profeet e besta. En a profeet na smasan kan door grondje handel en je wandel. Want profeet na een maas kan shi go in het geschiedenis van je betang. Want profeet kan shi van je bent de 100 jaar geleden. Pe you geboren kom baka. Sabe tek you so a jarting. So be mit you. Dat zijn profeten. Profeten no da kerki. Profeten de in a kulturu. En dat na unu sa e hoor a pisi fudu na leti. Dat na unu sa e hoor a winti bribi na kring. En daarom meki ja rusu. If wa obiaman de in grond tapu sa nooit no kis porning. Meka sute fingana. Abonumang. As masay ko kosa trabonumang ja trawang. Tensay amano duwa ogri na yu. De denk taki yo proberi. Fu broka tra obia malekyu srefi. Lek fa asan salanga obia brada. Sa ama sutu. Mino sabamang. Maar ik neem het op voor die man. Ik ken hem niet. Kan hij nou maar sabe kosmitu? Kan nou maar sabe wins ogrigim tu mino sabi? Kan nou maar sabe sut fire? Die tegenover ma commit me toe. Maar die ano to commit amang. Dat mi ook krepina nangamang. Omdat mine lafusma. Ik heb geen treiterachtig mentaliteit. Ik heb geen dieperend mentaliteit. En ik zet ook geen mensen onder druk. Dus niemand gaat dat ook met mij doen. Dat ligt van no to mita brada. Dat me vind erg. Omdat alla fasi na gru wiri aman behori. Dat te wa no to kong. Dat mi no go pir mi mo vanaf tak kise mooi. Daarom heb ik take altijd een tijd van huilen, een tijd van lachen. Temi kreiti de you en laf tamara. Temi en lafu you e kreite, you e kremi en lafu. En daarom mi taki ina libi. Uno sapsana grond tapu. En terema e taki tak auroko disi. Nou een ondankbaar roko dat mi taki no. Ik ga het vandaag corrigeren op Facebook. Auroko no ondankbaar. Het zijn de mensen die hulpzoekende zijn ondankbaar. Ano apuku ondankbaar. Ano akromanti ondankbaar. Ano a aisa fu you ondankbaar. Ano aduma kama, a jebri a jaini.
A papengi, a leba voor je ondankbaar. Na bo fati ondankbaar. En daarom mi take ba, we kies wan drenti de manting. Dat was ma tegi mi taki, alla ogri de inwa uku. Alla bung de inwa uku. Alla ogri de ini dungru. Alla bung de ina dungru. A te you leta fire fu fena yepi, fu bung da yo fena. Suma wan tan in dungru, o ta ina dungru. Suma wan ko ina leti, gado nanga den buye o langa wa anuji you. Maar zolang you de ina dungru, you want ta ina dungru. En wan sma, sano want ta ina dungru. O let wan fire fuka shipe ego. En te a leta fire fu shipe ego. En you want ta in you dungru, na dape yo tang. Na dape you otang. En daarom ik de man takasani, doe nanga leti altijd na basi fu obia. Doe goed en zie niet om. Want de wereld kent dank, maar het inhoudelijke van de wereld is ondankbaar. En dat is de mens. Bibarodi. Te wawoto dei. Dus als massa denki, tak je brokomi. Draai luki na spiegel. Ontdek de kunu voor you in uw familie. Ontdek de foto in uw familie. Ontdek uw maniri. Zij de meki inek babonu. Go luku sana uw probleem. Mi mexan me in alibi. Ik heb geïnvesteerd in mijn winti geloof. En vandaag pluk ik de vruchten van. En daarom heb ik een stabiele leven. You sa apteng fu lukumisani. You sa apteng fu tak flow tori. You sa apteng fu hoigri flow. Teye waka flow e rei. Teye tange ma meta jaren zelfstandig. En meestal des ma say takisani. Ze hebben geen stabiele leven. Of dan hebben ze een stabiele leven. Maar ze zijn oneerlijk aan hun business gekomen. Door te stelen, offeren, oplichten, offeren, kirisma, dealen met illegale praktijken. Dat ze vandaag miljonair zijn geworden. En daarom de meeste van de afwijking. Want kwaal, want siki. Omdat big up die dem goedoeman. Zijn bereikt dit doel op een eerlijke manier. Heru die de wang. Sa denk tak denk om gudu, dat dit haalt trouwen neer. Maar gado ne sribi. En dat na een verschil voor minanga unu. Weet je hoe leuk het is? Als je bent opgestaan en je hebt een auto gekocht zonder om illegale praktijken te doen. Weet je hoe leuk het is? Als je het doel hebt bereikt in het leven zonder dat je bloed hebt aangeraakt. Zonder of je kirisma, zonder of je roof van bangi, zonder of je doet bepaalde ogri in alibi. En toch. Je ziet dat je bereikt je doel. Dat je sakatapi kini de tak gado grantangi. En daarom zeg ik er met braadkant in mijn mofo. Wie is mij op pas 100 lazy? Ik kom me niet bezig met drugsboy. Ik kom me niet bezig met illegale praktijken. Omdat mijn wan kistrobang aan lanti. Ik wil mijn grote bek behouden. En daarom meneer doe ogri. Je verstaan. Maar Yusa denkt dat je ogri. Je denkt dat je kon pissen aan tere. Het gaat je glad, de man dat je gaat jezelf op glad ijs bevinden. Het gaat niet werken. Ik ben een verdediger. En ik ga me altijd blijven verdedigen tegen het negatieve in de wereld. En dat was mijn korte life. Dus Yusa denkt dat je broko flow. Draai luku naar spiegel. Tewa luku in was go. Draai luku eigenlijk in een 17 tank in Sayude. Ik groet tot de volgende keer. Groetjes van mijn lieve volgers. Odi odi. Yes? Het wil niet bij.